السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم إن كان قولي هذا مرضيا عندك، فافتح قلوبنا وسمعنا وأبصارنا واهدنا إلى صراطك المستقيم. Hadirin, kaum muslimin, gurée-gurée lôn tuan, sidang jamaah suboh nyang dirahmati Allah. Pada keuseumpatan nyang singkat nyoe, marilah geutanyoe peulajari sedikit teuntang masalah berjamaah. Hadis fadilah berjamaah bandum ka jeuet tahafai nyang disebut lé Rasulullah dalam dua boh hadis nyang berbeda. Saboh hadis neupeugah taseumayang jamaah, taseumayang jamaah leubeh gét daripada seumayang sidroe teuh 25. Dalam saboh hadis neuseubut deungon 27. Dalam berjamaah tersebut, nyang peureulée geutanyoe keutahui, tidak semua jamaah mendapatkan nilai 27. Jamaah nyang mendapat nilai 27 nyang neuseubut oleh Rasulullah, jamaah nyang leungkap deungon syarat-syarat nyang telah diatur meunurut keuteuntuannya. Apabila geutanyoe berjamaah, tetapi tidak memelihara tata cara berjamaah lagée ka lheueh na atoe, nyan hana meuteumeung 27. Pahala saban lagée taseumayang sidroe. Cuma nyang na faidah gugur talab. Arti jih, huköm berjamaah fardu kifayah. Sama deungon ureuëng ka tajamaah, tapi tidak memelihara tata cara berjamaah, maka pahala saboh sagai saban lagée seumayang sidroe, cuma bagi ureuëng nyan hana lé keunong tuntutan bak Allah Taala uroe dudoe singoh hana geutanyong pakon droe kheueh hana meujamaah. Salah saboh miseue cuntoh, jiôh antara imum ngon makmum leubeh daripada 3 zira. Imum geudong bak mihrab, makmum sideh bak ujong masjid. Nyan jamaah sah, fadilah jamaah tidak ada. Maka, dalam keuseumpatan singkat nyoe, geutanyoe kalon cara geuatoe saf dalam kitab. Dalam kitab geuseubutkan, "Wa yusannu taswiyatus sufuf wa ta'diluha wa takmiluha." Arti jih, seyogianya bagi para jamaah mentaswiyatus sufuf, artinya peusaré seuh. Taswiyah peusaré, nyang geukheun peusaré bék na bengkok-bengkok, bahasa Aceh bék wék-wok. Bék sidroe leupah u dalam dong, sidroe tinggai u likot, sidroe paih bak teungoh, bék teujadi wék-wok. Nyan taswiyah. Sehingga lam hadis Nabi nyang biasa kadang-kadang na imum dibaca, "Sawwu sufufakum saf." Nyan hadis. Atau, "Istawu sufufakum." Atau ladôm imum sigohlom seumbahyang geukheun basa Aceh, "Muslimin muslimat, hendak rapi, luruskan saf, rapi dan rapat." Nyan masalah jeuet kheun basa Aceh, laén urusan. Nyang neupeugah hadis Rasulullah sangat geupeurhatikan beusaré seuh bék teujadi bengkok-bengkok. Sehingga dalam kitab geuseubut taswiyah. "Sawwu sufufakum saf," kata Rasul. Nyang keudua, ta'dil. Arti ta'dil, mengadilkan barisan saf. Arti mengadilkan, beusanteut kanan imam dan kiri imam. Apabila ka santeut imum uneuen ngon wie, lalu troh jamaah barô geuisikan rot wie, padahai nyang geuyue isi rot uneuen, nyan jamaah nyang don rot wie meukruh. Watée meukruh hana meuteumeung fadilah 27. Karena cara atô saf lagée ka lheueh geupeugah laju. Meunyoe memang sidroe makmum nyan dong bacut ilikot imum blah uneuen. Apabila tadong bak teungoh imum ilikot that, hana meuteumeung fadilah. Keumudian troh sidroe teuk ureuëng, geuyue dong beuagak seudikit rot wie u likot, keumudian mundur makmum nyang rot uneuen adakala tamong imum ukeue, seuhingga peugét seuh ilikot dua droe makmum santeut antara wie ngon uneuen imum. Troh laén isi blah uneuen, troh laén isi blah wie. Nyan geukheun ta'dil, beusanteut ujong uneuen ngon ujong wie. Maka bila peutamong seuh barô, nyan teutab blah uneuen geuyue peutamong. Bila kon blah uneuen lé makmum nyan nyang geutamong blah wie, padahai bunoe ka santeut antara uneuen ngon wie imum ka santeut. Nyan dikala ka santeut, watée troh makmum barô geuyue pasoe blah uneuen. Hana geupasoe blah uneuen, blah wie geupasoe. Nyan meukruh bagi makmum teuseubut. Meunyoe meunan makmum nyan hana meuteumeung fadilah. Nyang keudua, nyang keulhée takmil. Makna takmil peuseb saf. Makna peuseb saf, meunyoe mantong lot bak saf depan dilarang peugét saf di likot. Arti jih, bila saf rot keue, apakah saf keudua, keulhée dan seuterus jih, mantong lot, lalu tapeudong ilikot, tapeugét seuh barô, nyan makmum nyang peugét seuh barô nyan meukruh, meunyoe meunan hana meuteumeung fadilah jamaah. Hadirin, lôn kira problem nyang le dalam ureuëng beurjamaah nyang keu bak taswiyatus sufuf, bak peusaré seuh. Payah item timang seuh, nyan meukruh. Teuma meunyoe meukruh pakriban huköm? Meukruh dalam beurjamaah dua macam. Na meukruh nyang mufawwitul lil jamaah, na makruh nyang ghairu mufawwitin lil jamaah. Na meukruh nyang gadôh 27, na meukruh nyang hana gadôh 27. Meukruh, meukruh, tapi hana gadôh 27. Pat toh perbedaan? Atau toh-toh meukruh nyang ghairu mufawwitin lil jamaah? Toh-toh meukruh nyang mufawwitun lil jamaah? Meukruh nyang mufawwitun lil jamaah, li fadilatil jamaah. Meukruh nyang ngon meukruh nyan menghilangkan nilai 27. Sama deungon taseumayang saban lagée seumayang sidroe walaupun ramé-ramé. Meukruh nyang tata'allaku bil jamaah, nyang meusangkot ngon jamaah khong-khong. Arti jih, meuteumeung ata nyan tok dikala beurjamaah. Meunyoe hana tabeurjamaah, hana ata nyan. Maka sama deungon ata lhée macam bunoe. Hana saré seuh, hana ta'dil seuh, hana takmil seuh, nyan meukruh nyang meuluputkan fadilah beurjamaah. Meukruh nyang ghairu mufawwitin lil jamaah. Meukruh nyang hana jeuet keu meudaleh, adak meukruh, fadilah jamaah 27 teutab na. Teuh, meukruh nyang adak hana tajamaah, ata nyan na cit, taseumayang sidroe teuh na. Taseumayang sidroe teuh ata nyan na cit, enti bak jamaah na cit, nyan huköm jih meukruh, tapi hana meuluputkan fadilah beurjamaah. Miseue contoh, teukeubi hana leungkap. Makna teukeubi hana leungkap, hana rayeuk leungkap su. Teukeubi leungkap, Allahu Akbar. Takheun sagai Allah Akbar tapeuubeuet. Nyan meukruh. Na lupot fadilah jamaah bila surah geutanyoe makmum, atau bila surah teukeudi imum meunan, imum Allah Akbar geumeusu-ubeuet, Sami Allah liman hamidah geumeusu-ubeuet. Na meukruh, meukruh. Na gadôh fadilah jamaah? Hana. Pi jeuet hana? Adak bak sidroe teuseumayang, ata nyan na. Maka geukheun teuk makruh ghairu mufawwitin lil jamaah. Hadirin kaum muslimin. Jadi lhée macam nyan peureulée tapeurhatikan Karena umum jih, ureuëng di mana saja berjamaah nyang geuingat fadilah 27. Sabab geutanyoe umat Muhammad geupeugah umu paneuk-paneuk. Jadi teuntée ibadat kureueng. Beda ngon umat-umat jameun, ribuan tahun, ratusan tahun umu, ibadat cukôp le-le. Geutanyoe 60-an, 70, 80 ka hanjeuet lé tukui. Maka karena dit umu teuntée dit ibadat, maka latif Allah, sifeuet gaséh sayang Allah keu Muhammad, geujoklah cara ibadat nyang le pahala. Maka salah saboh jih meujamaah. Sehingga lôn tuan yakin, pat mantong ureuëng nyang jeumot jak jamaah teuingat sagai keu meuhai yum seumayang. Cuma kadang-kadang bak cara cok meuhai yum nyan nyang kureueng muphom. Maka beutapahami cara ngak meuteumeung meuhai yum jamaah, yaitu meuteumeung fadilah 27. Hadirin kaum muslimin. Kemudian, biasa lheueh jamaah, itanyoe na wirid. Maka taceukot bacut teuntang wirid. Arti jih meuratéb atau istighfar atau baca doa lah macam-macam. Teuntée nyang geukheun jamaah na imum na makmum. Teuma óh watée bak wirid pun imum na makmum na. Jelaslah imum geumusu rayeuk. Astaghfirullahalazim dan macam-macam. Ha, maka pembicaraang geutanyoe na meukroh musu rayeuk nyang kadang-kadang jeuet keu problem dalam masyarakat geutanyoe. Sabe keudroe-droe gadoh peugah meukroh pulang puléng keupeue rayeuk that. Hadirin, payah tamuphom ilée, dalam kitab geubagi dua macam. Imum wirid bak surah ureuëng meujamaah, geumusu rayeuk. Na meukroh, tanyong ilée tujuan geumusu rayeuk keupeue. Oh taklim, makna taklim geupeurunoe jamaah nyoe lagée nyoe, lagée lôn kheun meunoe neukheun. Nyan hana meukroh. Bak surah baca doa geubaca rayeuk. Tanyong, keupeue geubaca rayeuk? Jawaban untuk takmin makmum, artinya doa lôn ngak geukheun amin lé makmum. Nyan hana meukroh. Bék ateueh nama tanyoe ka meuteumeung meutuléh meukroh, meukroh ju mandum. Padahai hana tapeulajari. Geubagi dua. Artinya, bila imum geuwirid geubaca rayeuk untuk taklim. Makna taklim, geupeurunoe bak makmum, nyoe lagée lôn kheun, meunoe neukheun, hai makmum. Nyan hana meukroh, jeuet. Meunyoe imum geubaca doa rayeuk, arti rayeuk ngat ubé deuh ukoran jideungoe lé makmum. Nyan sama deungon tujuan imum baca doa lit takmini makmumeh, untuk yue seuôt amin bak makmum, nyan hana meukroh. Jadi payah meupisah-pisah. Bék tatak, makna jih bék tak sigoe tak. Saban lagée surah, eunteuk musém troh nisfu Syakban. Seumayang tasbeh ureuëng peugah hana sunat jamaah, kon ureuëng peugah, lam kitab geupeugah. Hana sunat meujamaah. Cuma nyang keujadian rata teumpat teutap seumayang tasbeh meujamaah. Inisiatif geupeugah lagée nyan, meunyoe hana tajamaah, si hai tem seumayang, meuseumayang wajéb beu seumayang, pulang seumayang tasbeh nyang urosan jih duek-duek bak ruang wifi keudroe. Tapi masalah jih hana sunat beurjamaah. Dikala tajamaah pakriban huköm na meuteumeung meukroh. Nya meunan geutuléh lam kitab. Bila seumayang tasbeh, seumayang witir, nyan seumayang witir seumayang hana sunat meujamaah. Walaupun tanyoe teuh puasa meujamaah sabe tapeubuet, tapi beutateupeue seumayang witir hana sunat meujamaah. Seumayang tasbeh hana sunat meujamaah, ka geupeubuet jamaah, kiban huköm, geutuléh lam kitab. Sunat meujamaah seumayang tasbeh bila untuk taklim. Makna taklim, meunyoe kon meunan taseumayang sidroe itai teuoh seumayang. Padum goe tasbeh, patoh takheun hana iteuoh, maka ngon tajamaah tapeurunoe makmum, nyan sunat. Nyang bék, nyan nyang peureulée tajaga, nyang bék diitikeuet lé manusia awam bahwa seumayang tasbeh geupeutrön lé Allah Taala keu Nabi Muhammad beserta umat geusyariatkan beurjamaah. Nyan nyang bék itikeuet. Arti jih, beutateupeue mantong lé bandum ureuëng seumayang tasbeh hana geupeurintahkan beurjamaah. Tapi bila geupeubuet berjamaah nyang reuncana untuk taklim, peurunoe manusia, nyan jeuet, hana lé meuteumeung meukruh. Nyan meunan geuuraikan dalam kitab. Jadi, meunyoe meunan, bék tajak tham sare ureuëng meudoá lheueh seumayang. Hana payah tapeugah sabe nyan huköm meudoá lheueh seumayang meukruh rayeuk-rayeuk su. Meunyoe taneuk peugah keupeue peugah sagai bak meudoá, bak meuzikir lheueh seumayang. Bak peungumuman teungoh Jumat pakon hana tapeugah meukruh. Teungoh Jumat peugah peungumuman, ureuëng seumayang ju nyan kan saban cit. Hadirin kaum muslimin. Cuma meunoe, meunyoe dalam masjid payah tapeugét perbedaan. Seumeujid adalah teumpat khusus seumayang. Sehingga bila sidroe ureuëng geubaca Quran, rayeuk geumusu. Awai troh geuh nyan geubaca Quran keudroe geuh. Óh lheueh nyan teuka ureuëng laén geuseumayang. Nyan bila enteuk geuseumayang ureuëng nyan ngon wab rayeuk geumusu ureuëng baca Quran, han geuteuoh seumayang ureuëng seumayang, nyan hareuem peurayeuk su baca Quran. Tapi meunyoe hana, hana hareuem. Beda ngon lam meulasah jih. Miseue lam meulasah, nyan soe nyang awai aju. Arti jih bila ureuëng baca Quran ka awai troh geuh. Ureuëng keudroe troh ureuëng seumayang. Hai, bék rayeuk that musu ilôn hana kutuoh seumayang. Nyan jeuet geuseuôt lé ureuëng baca Quran, keupeue teulat neujak droen, awai lôn, ilôn rayeuk su ka rayeuk aju. Nyan meunan, nyan meunyoe lam meulasah. Meunyoe lam meuseujid, tok seumeujid nyoe teumpat seumayang. Arti jih, bila na keugiatan atau aktivitas laén nyang meuganggu ureuëng seumayang, teutab huköm peubuet nyan meukruh, walau baca Quran. Meunan meutuléh dalam kitab. Lôn tuan kira inoe mantong nyang dapat lôn tuan sampaikan.